Oroni by election wngnai je Surma Assembly Constituency ni o election ni je campaign ni period o oro chini oro Madhusora kami Dulusora ga panchayat ni bororok 20 family o 59 voters tini Bubagrani kobokmungo, khorang kwtwini kobokmungo, Greater Tipraland ni fight o Bubagrani yakno teibo kwrak khainani bagwi nai oroni bororokno chwng Tipra Motha o khabai khubai lamsogo. Aboni bagwi chwng jotono borokno khabai khubai lamsogo hwnwi nai jotono chirikhok lainai. Chwng oroni takhuk tei bukhuk chwng jara Tipra Motha phainano bai khabai khubai lamsogo. Khabai khubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Bubagra ayuk lokthok. Bohai borokno logi riya khe chwng sabono rwnai chwng. Chini Bubagra logi riya wi nai chwng ki rwsinai Ganamukti Porishod ni neta rokno, chwng khe rwsinai Congress ni neta rokno, chwng khe rwsinai BJP ni neta rokno, aboni bai khajani takhurok. Obono chwng tini uansukna nangsinai je tini Patal Kanya hai norok khna khna bwle, beng thangsa sa Patal Kanya. Ha? Bideshi bitoron, foreigner go back, go back hin sanai, kok sakhe khna tok bo hai le. Hai borok kobor chawi Delhi poino taleng kha je foreigner go back khlainai. Haya khe oro vote se bachaliya, rajniti khlai ang sanai. Tabole tamni bagwi BJP ni pocket habwi thangkha. Abo se Ayushman Baba. Hwnwi hwnjak sabai? Hwnjak male, o Biplab Deb, je Biplab Deb no bo foreigner, bidesi hwnwi sanai, abo bai se bokhorogo Ayushman Baba. Hwnjak tong hari nukya da? Social media nukya da? Norok nukha na bole, o tamole da smartphone o, YouTube rogo nukha na bole, abo waisa no Ayushman Baba waisa no Chief Minister se bok wngma thang chwng da abo nai sinai. Ha, Patal Kanya bokhorogo yak rwkha mane, bo plot plot se mang mane ses. Kaje dongso se mang sinai. Aboni bagwi nai, nai da borok ni kok khnai nai, imang kok kaham, ba mana muchungmani bagwi chwng Delhi poino talang thanga chini borok talangwi nai Bastar poino kani. Aboni value tamo tongsi? Aboni value tamo tongsi? Tarpore bo chwng hwnsinai, kobor suluk salarok kok samani kokno chwng biha chawni logi hinlaisinai. Na Bubagrani kokno je kok Tiprasarokni jotto 14 gusti, 12ti hala 19ta jonojati gusti rok thangani bini existence ni fight, chini fight, chini sei Tiprani Tiprasarokni rokhani bagwi nai Greater Tipraland. Oboni bagwi chwng tini Bubagrano logi mara lenai. Aswk kok sawino 23 tarigo jottono takedari khe thangwi nai, vote kendro thangwi nai, jottono vote rwwi nai, chini Baburam Saptemino kwplai khlaidi, chini Tripura dophani andolonno teibo shoktisali khlaidi, Bubagrani yakno teibo kwrak khlaidi, o kok kobogiyani kok samo thaka. Jotono khulumbaikha, jotono hambai, Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, borok jotonino ayuk kaham wngwi nai, ayuk lokthwng, hambai khulumkha.